Vamos tocar então, vamos, abrir esse fole aí que tá muito Vamos. fechado. Vamos nós.